Azul fell-awen, imi daɣen atan nuɣal-d akken ad nesɛeddi yid-wen yiwen lweqt, xas d amecṭuḥ, ameɛna zemreɣ ad iniɣ yella fell-as yiwen n uɛeqqa n lmelḥ, u daɣen d lemzeyya tameqqrant, axaṭer ad d-nemmeslay ɣef Ṛebbi-nneɣ, Ṛebbi yeddren, win akkenni yellan d baba-tneɣ, win i d-ixelqen ddunit-agi. Ad d-nemmeslay daɣen ɣef Lmasiḥ, axaṭer Lmasiḥ d netta i d amsellek-nneɣ, d agellid-nneɣ. Ihi, ad nwali amek nsemma i tedwilt-agi neɣ i uḥric-agi, nsemma-yas amek i ilaq ad xedmeɣ akken ad ttwasellkeɣ. Ihi, leslak yiwen, amsellek yiwen. Amsellek d Lmasiḥ, leslak yusa-d s Lmasiḥ. Axaṭer ad waliɣ kan iḍelli lliɣ ttqeṣṣireɣ akked yiwen, d ineslem, d aḥbib-iw. Awal yettawi-d wayeḍ, armi d-yenna nekkini wejdeɣ akken ad mmteɣ ɣef tineslemt, neɣ ad mmteɣ ɣef nnbi-nsen. Ameɛna nniɣ-as nekkini d win akken tebɛeɣ, win akken ttɛebbideɣ, win akken ttwasumreɣ, d netta i yemmuten fell-i. Donc, ma yella d nnbi i d-ikkan sɣur Ṛebbi, iḥwaǧ ara i wakken ad mmten fell-as lɛibad akken ad yuɣal d acu-t, netta d nnbi. Ameɛna nnbi neɣ amceggeɛ n Ṛebbi, d win akken i iqeblen, yemmut, ixelleṣ ɣef ddra n txelqit Ṛebbi. Donc, ayagi iban-d. Acu kan, ma akken i d as-nniɣ akka i weḥbib-nni-inu yellan di tineslemt, iɛewweq d acu ara d-yini, axaṭer yesɛa ara maḍi tiririt i wayagi, axaṭer iwala belli ayen i s-d-nniɣ s tidet. Ihi ula d kenwi, ma yella tettnadim, neɣ ma yella tɛewqem, neɣ ma yella tetqellqem ɣef wayagi, ẓret belli amsellek d Lmasiḥ, leslak yusa-d s Lmasiḥ, axaṭer leslak yusa-d s yiwet n ssuma ɣlayen, imi Lmasiḥ yefka iman-is ɣef umidag, ixelleṣ, uzzlen idammen-is, reggmen-t s usfeld, yexnunes, yettwagzer, yemmut, meḍlen-t, ameɛna yeḥya-d ass wis tlata. Yenna i lmut, ur tesɛiḍ ara kra n lḥikma fell-i, imi atan yuɣal-d Lmasiḥ ɣer tudert. Ihi, leslak akka kan i yezmer ad yili. Mačči axaṭer akken yenna yiwen lemtel s teqbaylit, yenna-yas, d ibawen-iw i yettewwan, mačči d ayagi, meɛna tidet tettmeɛqul, tidet tewwi-d ilaq ad d-nawi s lexbar, tidet tewwi-d ilaq ad tt-neɛqel, axaṭer isem-is tidet. Ur nezmir ara ad neɣleḍ i ṭṭlam akked tafat, axaṭer ṭṭlam yesɛa isem, tafat tesɛa isem. Tafat d ayen yellan d tafat, ṭṭlam d ayen yellan d ṭṭlam. Ma yella fkiɣ-d amedya-agi, wakken kan ad d-rnuɣ akken ad nemsefham ɣef wayagi. Donc ula d leslak, d ayen akken i s-nniɣ i weḥbib-nni-inu. Ma yella d winna d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi, d netta kan ara yemmten ɣef ddemma n txelqit, mačči d taxelqit ara yemmten fell-as netta i wakken ad yuɣal d nnbi, neɣ i wakken ad steɛṛfen belli yekka-d sɣur Ṛebbi. Ameɛna xaṭi, axaṭer leslak yusa-d s Lmasiḥ, ixelleṣ, yettwagzer, yemmut, am akken i d-nniɣ llina, am akken i d-nniɣ si tazwara, belli d netta i d-ibanen, belli d leslak, belli d netta i d amsellek n yimdanen, ama d wagad i t-iqeblen, ama d wagad i d-mazal ur t-qbilen ara. Axaṭer sɛiɣ yiwen n ccna akken i qqareɣ-as, yusa-d, yemmut akk ɣef yimdanen, axaṭer iḥemmel akk imdanen, ameɛna icufeɛ-d widak yumnen yis, widak yumnen s wayen akken yeḍran ɣef umidag. Yusa-d d amsellek ɣef yimdanen i merra, ameɛna d amcafeɛ ɣef widak i t-iqeblen, widak iqeblen ayen akken i d-yeḍran ɣef umidag. Anda akken ixelleṣ Lmasiḥ ssuma ɣlayen, i wakken ass-a nekni nesɛa tteḥqiq, nesɛa yiwet l'assurance d tameqqrant belli nekni nettwasellek, nesɛa leslak, axaṭer nwala, axaṭer numen, axaṭer iban-d wayen ixdem Lmasiḥ, axaṭer ddunit merra ara ḥekkun fell-as, axaṭer leǧnas merra ara ḥekkun ɣef wayagi, ula d nekni tewwi-d, ilaq ad nemmeslay i ugdud-nneɣ, i Leqbayel-nneɣ ɣef wayagi, ilaq ara ad wen-teffer, ad d-tas tidet teffer-awen, ameɛna ilaq ad tt-tissinem, mi tt-tessnem, dinna d kunwi ara iwalin amek ara txedmem. Akka ihi, i wen-d-ǧǧiɣ lxir akked lehna, ar tufat, ar tikkelt nniḍen. Aql-aɣ tura zdat-k, zdat-k a Baba Ṛebbi. D kečč kan i d amsellek, ɣur-k ara nger tiɣri. Aql-aɣ tura zdat-k, zdat-k a Baba Ṛebbi. D kečč kan i d amsellek, ɣur-k ara nger tiɣri. Textareḍ-aɣ akken barek, ad neddu yid-k a Sidi. Textareḍ-aɣ akken barek, ad neddu yid-k a Sidi. Freḥ, freḥ a ṛṛuḥ-iw, Lmasiḥ i d amsellek-iw. Freḥ, freḥ a ṛṛuḥ-iw, Lmasiḥ i d amsellek-iw. Lferḥ innefla f wul-iw, s tayri-k a Sidi-inu. Tafat teccaceɛ zdat-iw, yid-k mi bdiɣ aleḥḥu. Lferḥ innefla f wul-iw, s tayri-k a Sidi-inu. Tafat teccaceɛ zdat-iw, yid-k mi bdiɣ aleḥḥu. Timlilit d watmaten-iw, fell-ak akken ad necnu. Timlilit d watmaten-iw, fell-ak akken ad necnu. Freḥ, freḥ a ṛṛuḥ-iw, Lmasiḥ i d amsellek-iw. Freḥ, freḥ a ṛṛuḥ-iw, Lmasiḥ i d amsellek-iw. Sellek yewweḍ-d ar ɣur-wen, ay agdud rret-as tiɣri. D Lmasiḥ i d-yessawlen, a wen-iqqar ddut yid-i. Sellek yewweḍ-d ar ɣur-wen, ay agdud rret-as tiɣri. D Lmasiḥ i d-yessawlen, a wen-iqqar ddut yid-i. Ur tettlaẓem, ur tettfadem, tudert n lebda tili. Ur tettlaẓem, ur tettfadem, tudert n lebda tili. Ur tettlaẓem, ur tettfadem, tudert n lebda tili. Ur tettlaẓem, ur tettfadem.